Ya, nyoe mengenai maksud jih pertanyaan nyang maksud jih pakiban droeneuh maksud jih peue kelebihan droeneuh dibandingkan dengan calon-calon lain. Oke. Beutôi jih pertanyaan nyoe agak beureukiban lôn peugah nyan agak beureukeun agak malée lôn jaweueb. Sang-sang nyan lagée beureukeun lôn jak buang garoe lôn. Maka jih, tapi karena ka neutanyong, ya, apa boleh buat, payah lôn jaweueb pertanyaan. Jadi, nyang keuphon ilée. Nyang keuphon lôn na kheueh sibagoe ureuëng nyang paleng awai takheun nyang peubuet artinyoe beureukeun perjuangan Aceh Merdeka nyoe, jeuet takheun lôn saban-saban arti meusigoe deungon Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro peudong Aceh Merdeka nyoe, ya, bak thon 76, dan lôn ka lheueh beugerak sigohlom beureukeun Teungku Hasan woe keunoe u Aceh bak 30 Oktober 76. Lôn ka awai lôn peubuet, karena lôn nyoe maksud jih lôn na kheueh kader nibak ureuëng-ureuëng tuha, lagée Teungku Chik Umar di Tiro, Teungku Chik beureukeun Teungku Zainul Abidin Tanjung Bungong, Teungku Ilyas Leubè, dan laén-laén, Abu Beuré keudroe. Nyan ureuëng-ureuëng tuha nyang kira-kira seumiké keu geutanyoe keulanjutan daripada neugara Aceh, maksud jih. Kiban arti jih perjuangan indatu ureuëng Aceh nyoe bék sampoe putôh, syuhada-syuhada nyang ka habéh, maksud jih nyan ka geukeureubeuet nyawöng dan harta ureuëng nyan, maksud jih ureuëng nyan mandum, nyan bék sampoe putôh sia-sia. Tinggai geutanyoe inoe ka rhot keu dimiyueb penjajahan Indonesia nyang meunan. Jadi nyan phon bahwa lôn nyan keuh kader-kader ureuëng tuha nyang melanjutkan perjuangan. Jadi ban geuwoe Teungku Hasan langsung maksud jih geupakat kamoe-kamoe nyang ka lheueh memang na kontak ngon ureuëng-ureuëng awai nyoe untuk peudong Aceh Merdeka. Kamoe langsung support Teungku Hasan untuk peudong Aceh Merdeka nyoe nyang meunan. Dan mulai nyan beureukeun jadi thon 76 ya, 76 na Teungku di Glé, ka lheueh pernah lôn jak u Glé, that lôn gisa bak keunoe u nanggroe dan lôn peubuet bak nyan bak beureukeun bak thon 77 nyan resmi lôn beureukeun lôn ék u Glé, hijrah u Glé, lôn tinggai Medan, nyan ka tinggai di Glé. Maka jih dipeuteubiet beureukeun lheueh pembentukan kabinet nyang geuboh lôn lé Teungku sebagai Menteri Pendidikan dan Penerangan serta Sekretaris Negara, maka jih peuteubiet lah seruan wanted nyan beureukeun gamba sikureueng nyan. Nah, lôn di dalam nyan tinggai lôn jeuet keu buronan, jeuet keu blacklist, arti wanted dead or alive. Maksud jih nyan diboh yum ateueh ulée watée lôn nyoe, maksud jih soe nyang meuteumeung drop lôn nyan, nyan maksud jih udeb atawa maté, iji dibi prize, dibi tiket jak u haji, nyang meunan. Dan dibi péng miliun-miliun. Soe nyang teumeung kamoe nyan dalam gamba sikureueng nyan, teumasok nan lôn di sinan. Ka saboh. Nyang keu lhée ya, kamoe peureukeun dalam peureukeun lheueh kamoe nyang tugaih lôn sebagai Menteri Pendidikan dan Penerangan, dan kamoe peureukeun nyang tanom bijéh, teumé bijéh ideologi Aceh Merdeka nyan, maka kamoe dilét-lét lah lé, dan deungon na gamba sikureueng bunoe, kamoe jeuet keu buronan. Jadi pat mantong kamoe nyang peureukeun seulama di Glé 3,5 thon, lôn peureukeun na lôn rasa nyan peureukeun ambush, ambush maksud jih dikeupong kamoe. Watée dikeupong nyan kamoe lôn sajan Teungku, sapoe peuet goe lôn dikeupong dan ditibak nyang kira-kira 15 meter sagai. 15 nyan toe ngon M16 watée nyan lôn peureukeun luka lah meuteumeung luka, tapi dimiyueb kulét sagai. Jadi nyang pat ba rok wie toe karotis nyoe, urat darah rayeuk nyoe, dan toe jantong inoe, meunan cit rot noe, jadi peuet boh teumpat, peuet boh luka lôn teumeung lam tuboh lôn, tapi bandum dimiyueb kulét. Nyang kira-kira aneuk beudé nyang rot uneuen nyoe nyan di padum uroe lheueh nyan ka, nyan le picék teubiet keudroe ya aneuk beudé nyan. Meunan cit, tapi nyang di bak takue nyoe ubé lada itam ubé jan nyan dioperasi di Sweden. Nyang meunan. Jadi nyan keusan lôn nyang paleng peureukeun berkesan nyang keu nyan peukara itimbak lôn nyan, nyan diseureubu kamoe na peuet goe, Lheueh nyan nyang keuh hai kamoe seulama 3 thon seungoh nyan kareuna musöm-musöm nyan. Jadi, beureukeun deuk droe lah, watée jih dan 3 thon seungoh jih kheun. Lôn nyang keunong malaria, lôn sakét teumpat didot gotong lé rakan-rakan. Nah, jadi nyang keuh keusan nyang paleng meunarik keu lôn, jadi, ya, nyang teuingat lôn dan mandum nyang ka lheueh lôn tuléh dalam buku lôn. Nyan dalam buku lôn nyang takheun judul jih nyan, dari Gunung Halimun ke Sweden. Nah, nyang ka lheueh teupeugah inoe dalam bahasa Inggris. Insya Allah, nyan leubeh detail lom nyang jeuet neukalon di dalam, na dalam buku nyan, insya Allah.